sini bukhukjak sini bairi na baino kalai sinai ang bektiko bono baini ringnai but bawani sayo korangni mano but answer talai phunangni mano haifano ang bono bairi ringnai tamo khe bo tini ano ঠিক আছে ang bono comment hambe khaijaka but kisini before ang kisa misa kok bono ang kisa lai sajaka asuk bai bo tini bini channel ani mungoi hamya sai tongkha but ani bagi video rok khlai sai tongkha obo haikhe to blaino laisimung wngwi thaka tai ang niji bektikoto laisimung wngkha tai para rogo bini video sini para rogo nainui tongo অনেক ন এগো অবো বিলাইনো চায়া অবো থাঙ্গি বামা কে খালি বব ব্যক্তিগত আনো পার্সোনাল বাবু কমেন্ট খালাই সাকা সাখামু বাট আনো বব আন পারমিশন নাই উই বব হাকে খালাই কিয়া ই আবনো আং প্লাইনি দখনা খা ই বিএম নানো পাই প্লেয়া হামবাই হর সানজা কা হাম কাইতনি মঙ্গই দেব পাই প্লেয়া হামবাই তোমার ও নাঙ্গানি লাইফ ন তাবো সুজারা কিসে বুইজুই নাই গরদি hello hello 1 to 1 hello hello 1 to 1 like dan i hambai tamo ungba dol haya do ano ko dui ang live payment ko mahaji do nong kadang kisa so ani live je manja phanye rong no ang pai play hamai maro tai tam ni ke ngui tin su dora ang phai maka je sikbo cost no mani tong phona ang ka ham kereng kon sa phakya to live ma phakya phai tong tini ang tini lengjak ar kam khlai mani sahil debor ma i কিন্তু ব্যক্তিগত ang bola simi mission jangi thaka bin channel nge video khan hanya wi kono borno video sa khlai me but ani saya ngi mano ani saya khanu sadi na bo direct anu comment to khai sana na le angni bagi video khai nai te wai sen to mono ba ke ko khai me sakang ke but comment khai ga ani bagi video khai iya ma haito bano sai man le but ba alati sa sali ya direct se video khai khi jo amen bagi blind itu khonaga ang niji ব্যক্তিগত ঠিক আছে ang saya gosika but ang kok samen kisa like thaka but ang comment khamen kisa like thaka ajaga was bolan bagi video khlaio amen bagi tam sajinai bui an video no nogo amen bagi tam sajinai bui an video no nogo tabo kan kami rogo aro bui hamen sanai but abo to kun khaine kari kya tangai hinga bo an permission nawi tini domono bo video khlanya nangmani sak sak bo sijagai bat sak sak torjagai tongma haijengai tongsiu tangai hinke songhai borongno bin babo pas hojana magana kilai magana maisari mano rok ni sai tongo gomo belai ni dukhunaka ari rang puisa bo kaisa torjangmani ko sai moko tamo dol ni biyan khana dik puilansi bathak jora nangani kono saja kya khaba nakar dia no ang jotono no nakar sano ore je khanai tongnai norok video no ani live no kisar khana dori bkharwi ar an kisar businani sai tokdi live o tis kari khe borok biang thangbai kya phaibai gori dati kisa norok ta thangbai je kisa khana de yang ko kisa dati dati kha live o phaibai gori de tamu biang thangbai kya দুইজন ফাইমানি সাহিল ভাই বিএম ফাইমানি ব্যাংক কতল খা কিসা ফাই করে দি লাইভ ফাইবাই করে দি সাওয়ানা কিসা ব্যাংক কতল ভাই খা ব্যাংক থাংবাই কিয়া তামো লাইভ ফাইবাই লিয়া tabo phano live faibai ko sahil vai bm faimani tam bm thangka kisa faibai gore di
लाइभ बेंक बेंक थांबाय क्या ताको फैया को सावा फैया किसा कमेंट खालायगोरा दे सानजा गाहाम नर्माल किसा कमेंट खालायगोरा दे प्लीज किसा लाइभ किपाया sak नाय tonja de ang bai kerengui tongmani de ang deni tamon bai kisa ang kono share khayanai norok thamnai je nugui tongmani abo ang borok ni tui beparo kisa kok salayanai norok kisa ano comment khlaigoro de sanja kaham normo yapharo comment khlaigoro di to sabo naitong kisa comment khlaide dati dati norok ani kono khnana mujung kisa comment khlaigoro di kisa comment khlaigoro di naising ta tonggoro di je naitong kisa comment khlaigoro di sabo naitongkha khlaije comment kisa jeskapno kisa kok salaina ni phaima bo live kisa kok salaina comment khlaigori kisa jeskapno khoroksa nai tongo live kisa comment khlaide